Tin preocupacion pasobra cada biaha nan tin e grip e ta bolbe ripiti, ripiti, inclusive durante fur e añanan. Loke nos mester ta, loke nos por bisa ta cu no solamente ta un virus, ta mas o menos entre cinco pa siete virusnan cu ta circula durante tur e añanan. Un di nan ta mucho mas contagioso, ta spread, y otronan ta temporal, nos ta yam'el e seasonal flu. Ya. Enton nos mester tene na cuenta tambe cu Aruba ta un pais subtropical cu un ambiente ideal pa tur virusnan cu lo por bin rond di mundo, ademas cu ta turistico y hopi biaha hendenan di afo ta bin bishita nos cu e grip ey o hendenan di nos ta bay na otro lugarnan cu tin e grip y ta trece cu nos. Y no ta pa un temporada, ta generalmente mayoria di nan ta henter e añanan aki. Tin dos piek di seasonal flu, pero nos mester tene na cuenta tambe cu cada virus tin su comportacion y su facilidad di contagio. Por ehemplo, na Aruba nos a wordo detecta durante tur e añanan e virus di influenza, e virus sincitial respiratorio, e virus di metapneumovirus humano y e adenovirus. Tur nan ta circulando, uno mas cu otro, y cu actualmente dor di e sistema di vigilancia di salud publico tin dos cu tin e e circulacion mas prevalente, ban yama el asina. E ta e influenza y tambe ta influenza tipo A y tambe ta e virus sincitial respiratorio. Si, tin un diferencia totalmente. Primero den su morfologia, den su den su caracteristica y clasificacion y despues este con nan ta transmiti den e comunidad. Por ehemplo, el virus sincitial respiratorio ta mas frecuente den mucha abao di cinco aña di edad. E ta un virus cu ta causa problemanan di inclusive de pulmon den mucha, den babynan, cu ta rekeri hopi biaha hospitalisacion. Ento esey tambe ta un punto cu nos mester tene na cuenta cune. Y e virus de influenza, manera nos sa, e ta influenza tipo A, ta full rond di mundo y cu cada aña ora tin temporada de frionan o cambio climatico e lo bay ta presente, creando piconan, creando nan situacion inclusive di epidemia. Anto e virusnan aki principal, manera mi ta bisa bo, ta e dos cu ta circulando actualmente di un forma mas mas comun, ban yam'el asina, e influenza A y e e virus sincitial respiratorio. Y e virus aki, e virus cu ta Omicron, cu a varia, a cambia te awor aki, tin cierta caracteristica. Uno ta hopi contagioso, di Covid, y otro ta cu el a hopi biaha ta perde capacidad di loke nos ta bisa perde e holo y e parti di crea mas problema di infeccion di pulmon. E virus aki, e no, e virus nobo, e variantenan nobo, e ta mas respiratorio superior. E ta causa mas dolor di garganta, tosamento, pero ta un tos di di garganta, no ta un tos di pulmon, cu lo por dura durante un tempo basta largo. No, esei si ta dificil por diferencia entre uno cu otro. Loke mester tene na cuenta ta cu actualmente, actualmente, rond di mundo, incluyendo Aruba, no solamente ta un virus ta infecta un persona. Nos a tene casonan di dos virusnan hunto te hasta tres virusnan hunto. Por ehemplo, el rinovirus, cu ta un virus comun y frecuente den nos comunidad, e e persona ta wordo infecta hunto. Rinovirus cu parainfluenza, parainfluenza cu adenovirus, cu influenza A cu covid. Tur ta un coinfeccion. Anto e hende ta bisa si, pero con posible e ta? Asina ta, pasobra nos organismo ya e ta no ta hopi defensivo pa por contraresta e infeccion aki. Y cual ta e gruponan mas afecta? Dos. E muchanan bao di sinku aña di edat i hendenan di edat haltu i ku esnan ku tin algun problemanan di komorbilidat, di diabetes, tin problema di infekshon króniko di pulmon, su defensa ta hopi abao, etsetera. I esei ta e mayoria di nan ta esnan ku ta bai hospital pa haya tratamentu médiko. Te awor aki, danki a Dios, danki Dios, e temporada di e e grip. Loke nos a persibí, no, di komplikashon grave òf e kantidat ta bahando drástikamente. E pico ku tabata na febrüari, na yanüari, desèmber, el a baha drástikamente. Pero ainda tin kasonan andando. Pero no ta un problema di peliger, òf ta un problema, un epidemia, òf ta un preokupashon asina grandi ku nos mester tene na kuenta. I ademas di esei, nos mester wak ku mayoria di hendenan ku ta haya grip ta asina suave òf ta algu normal òf natural, ku despues di un par di siman e ta baha. I nan no ta bai na servisio hospitalario, nan no ta bai na su dòkter di kas, i e parti di datanan ku Ministerio di Salú Públiko no tin.